Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumeamka asubuhi ya leo tukiwa na wingi wa furaha kwa sababu umetuamsha salama. Siku ya Jumapili, siku ambayo ni ya maombi, kama vile ulivyoandika katika kitabu chako kitakatifu ya kwamba tuweze kuteua siku ya Sabato iweze kuwa siku ya maombi. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba kwa sababu ya dhambi zetu. Tunakuomba Mungu wetu uweze kutusamehe dhambi zetu, dhambi za kupapasa, dhambi za kuwazawaza, dhambi za kufikiria. Mungu wetu, sisi ni wenye dhambi kwa sababu tuko katika dunia hii ya dhambi. Tunakuomba msamaha kwa sababu leo ni siku yetu ya kujitakasa mbele zako. Mungu wetu, tunakuita ili uweze kushiriki katika ibada yetu ya Local Sound hapa na makanisani wote katika dunia ya Kenya hii yetu. Wanapoamka ili waweze kwenda kanisani, uweze kushiriki pamoja nao. Ututumie Roho wako Mtakatifu ili aweze kuongoza ibada zetu, ili tuweze kujua ya kwamba vita si vyetu bali vita ni vyako. Tunamkemea shetani katika jina la Yesu, kwa sababu shetani mara huwa anajiingiza katika hekaluni zetu, anajiingiza akiwa ndani ya watu wengine. Kwa hivyo Mungu wetu, tunamkemea katika jina la Yesu, shetani aweze kushindwa. Tunaomba siku ya leo iweze kuwa siku ya baraka, siku ya leo iweze kuwa ni siku ya wokovu, siku ya leo iweze kuwa ni siku ya ibada. Na tukiona siku njema kufikia jioni, tutakushukuru na kusema ni asante. Mungu wetu, njoo uweze kuokoa watu wako, kwa sababu sisi hatuwezi. Sisi ni kupiga kelele tu. Hata tukipiga kelele hawasikii. Hata tukijaribu nini hatuwezi. Lakini Roho wako Mtakatifu anapotunena neno moja, na hilo neno linatimia na watu wako wanaokolewa. Sisi pia tulikuwa wenye dhambi hapo zamani, kabla hatujaingia katika imani yako. Tulikuwa wenye dhambi, na tulipokuwa wenye dhambi, sisi tuliona dhambi zetu, na tulipoona dhambi zetu tulinyenyekea mbele zako. Kwa hivyo leo tunakuomba tutumie Roho wako Mtakatifu wa unyenyekevu, aweze kuwa pamoja nasi, tuweze kuwa katika ibada iliyo sawa. Na pia kama tumeweza kuongea vibaya kuhusu Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utusamehe. Kwa maana imeandikwa ya kwamba sisi tunaweza kuongea mabaya kuhusu wewe, na tunaweza kuongea mabaya kuhusu Yesu Kristo, lakini tutakapokejeli tu kunyoronya huyu Roho Mtakatifu, hatutasamehewa.
Mungu wetu, tusije tukafika kiwango hicho, kwa sababu tutalia sana. Na sisi watoto wako tunapolia, Mungu wetu hata wewe ufurahi. Kwa hivyo Mungu wetu tunakuomba utuondolee dhambi za jana, utuondolee dhambi za mwaka huu, utuondolee dhambi za miaka ya jana, utuondolee matusi yote ambayo tumewahi kutoa, uweze kutukomboa kutoka kwa dhambi za kukosa adabu. Kwa sababu sisi watoto wako hatuna adabu, na tumekuja kuclaim kwamba sisi wenyewe tumekosa. Tumekiri ya kwamba tumekosa, na kwa sababu tumekosa, sisi kama Wakenya tunakuomba msamaha. Kwa niaba ya Wakenya wote, Mungu wetu, tumekuita asubuhi ya leo na tarehe ya leo tukikuomba msamaha. Utusamehe, samehe viongozi wetu, samehe wale watu wanatafuta viti vya bunge. Hao watu wanatafuta viti vya bunge wako na tabia mbaya. Tumeona tabia zao ni mbaya. Hatusemi kiongozi yetu ndio mbaya, kwa sababu hawezi kuingia kwa roho ya kila mmoja. Yeye ana roho yake peke yake. Mungu wetu, tunakuomba utazame kila roho ya kila mtu peke yake. Uhukumu kila mmoja kulingana na matendo yake. Hata mimi utanihukumu kulingana na matendo yangu. Mungu wetu, kama mimi nimetubu, Mungu naomba unisamehe. Siku ya leo naomba unisamehe. Hata huyu mwenye anatusikiliza siku ya leo, umsamehe. Pengine aliongea akisema huyo msichana anaimba kweli, ako na roho Mtakatifu. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Hiyo sio Roho Mtakatifu. Kanisa yetu ndio iko na mtakatifu. Mungu wetu, hiyo mambo hiyo tunaona tukiwa hapa hayatupendezi. Hata sisi kwa roho zetu haitupendezi sana. Hiyo mambo ya kutusiana na kudharau wenzetu. Mungu wetu, sasa mimi kama George Karanja na kuomba unisamehe kama nimeshawahi kufanya hivyo. Na usamehe huyu mwenye anaomba pamoja nasi. Na usamehe wote watakaokiri ya kwamba ni wenye dhambi, utawaokoa. Mungu wetu, okoa watu wako. Tunaombea makabila wote wa Kenya. Tunawaingiza katika ratiba moja ya praise and worship yako. Mungu wetu, makabila zote wanakuabudu. Mungu wetu, wanaume wote wanakuabudu. Wanawake wote wanakuabudu siku ya leo. Mungu wetu, watoto wote wanakuabudu. Mungu wetu, hata wanyama wanakuabudu, kwa sababu walipoamuka kwenda kutafuta chakula chao wanakuabudu. Hata ndege wa angani wanakuabudu. Mungu wetu, tunakuita. Mungu wetu, uangalie Kenya yetu. Leo tunalilia Kenya peke yake, na si kujipenda, ni kwa sababu hapa ndio tuko, huku ndio kwetu. Unatuambia tupeleke injili duniani kote, lakini tutaangulie kwetu. Tunaomba kwa sababu ya wale ambao wanatafuta viti vya bunge. Tunataka watu waadilifu. Tunataka watu ambao wanakupenda. Tunataka watu ambao ni marafiki zako. Waende wakatafute viti, na sisi tutakapo kwenda kupiga vote, twende tupige vote kwa wale watu wako. Na tukipiga, serikali yetu itakuwa yako na itakuwa ikiongozwa na roho wako. Hayo ndio maombi yetu asubuhi ya leo. Tunaomba tukiwa wewe ni mtakatifu, kama vile huyu msichana anavyosema, anaimba ati ugoto uratene na tene, na ugoto urogo chaguo tene na tene. Rotinde rwombozi, roho mtheru aroiga ati ugoto urago chaguo tene na tene. Ona woko gwitũ Kenya, ugoto urogo chaguo tene na tene. Hĩndĩ tũgũkorwo tũgĩthuthuria roho akoragwo ahana atĩa, tukigeria gũthuthuria, tuteithie, tweherie emotions. Na noguo tũrahoete kiumia kĩu kĩngĩ gĩrathirire, atĩ emotions nĩcio twĩkaga roho mũtheru. Na rĩu Ngai witũ-rĩ, tũngĩgĩa roho waku-rĩ, ithuĩ no tũkene. Nĩ tũrakũhoya tũgĩe na roho waku mũtheru, roho mũnyenyekevu, roho wĩtigĩrĩte, roho wĩkaga ũrĩa we wendaga, roho waragia ma, roho ũtarĩ maheni, roho ũtarĩ mwĩtĩo,
roho ũtarĩ mũcene, roho ũtarĩ njuku, roho ũtarĩ kwĩyenda. Na rĩu itũ maũndũ macio mothe twahoya nĩ tũĩ atĩ ithuĩ tũrĩ hinya, na nĩ twakũhoya Ngai witũ weherie rũmena gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga tondũ nĩ ũmaiguaga na ũgeka-rĩ, angĩkorwo nĩ mũceneneko twĩ naguo-rĩ, Ngai reke twehererie mũceneneko. Ngai angĩkorwo nĩ maheni twĩ namo-rĩ, twehererie maheni. Ngai angĩkorwo nĩ ukabira twĩ naguo-rĩ, twehererie ukabira. Ngai witũ angĩkorwo tũtiagĩrĩire mbere yaku, tũtherie na thakame ya mũrũguo. Nĩ tondũ Jesũ Kristo tũreira atĩ nĩ okire gũkũ thĩ akiuga mehia macio mothe twĩ namo aigĩrĩrwo na akĩigĩrĩrwo, na aigĩrĩrwo agĩkua kwa nĩamba itũ, na arĩkia gũkua-rĩ akĩambata kũu gwaku igũrũ, agĩikara thikũ ithatũ, thikũ igĩrĩ kaburi-inĩ, ya gatatũ akĩriũka ũkĩmũcokeria muoyo. Ona ithuĩ Ngai witũ ta Kenya tũrakũhoya ũtũcokerie muoyo witũ, muoyo wa wendani, maũndũ ma kũiguithania. Ihoya rĩrĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Reke Roho Mũtheru atawale thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na arĩa megũkĩmũkararia-rĩ, tondũ matigakĩhorwo-rĩ, Ngai nĩ tũrarĩra, ngoro citũ nĩ irarĩra, ikĩrĩrĩra ciana citũ atĩ tũgacitiga gũkũ tũgĩthiĩ igũrũ, tũmatige mehia-inĩ. Na rĩu hau-rĩ tũtirona arĩ wega. Ona angĩkorwo no gũkĩga-rĩ, na arĩ rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, ona arĩa akĩĩgu matikora. Arĩa metĩkĩtie kiugo gĩaku, ona mangĩkorwo marĩ akĩĩgu matiũraga. Na mbeũ yaku Ngai ndĩũraga, mbeũ yaku ndĩbuthaga. Rĩu Ngai witũ reke twĩtĩkie atĩ nĩ watũhonokia. Ngai witũ honokia bũrũri witũ. Ngai witũ honokia bũrũri witũ. Twakũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Twĩ haha onakorwo ceceni itũ ndĩiguagwo kũnene, ĩiguagwo haha Ndũma, no ũhoro ũyũ nĩ ũkũhunja thĩ yothe atĩ nĩ twahonoka mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Ithuothe tuge amen, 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 amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũnene waku ũũke, o ta ũrĩa wendete wee. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tuhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa na ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhĩtie. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie, ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen, amen, amen.